Welcome! We'd like to introduce you to contemporary Kashubian poets. They use the Kashubian language, which can be heard mainly in northern Poland, but also in other countries around the globe, such as Canada. Meet Roman Drzéżdżón, a poet, museologist, translator and journalist. Prôwda. To nie je prôwda, że jô, pisóné z wiôldżi lëtrë, jem namieniony dzes tam wësok przez tegò, co gò zwią jak zwią, bò zwac mùszą. Nie je to prôwda, że jô, malowóny grëbszim pãdzlã, jem malinczi szwachrobëka, jaczi za sztërk mdze wcësniony Bòżim bótã w pich. Jô jem, jaczi jem. Òn, wëżi pòzwóny jak pòzwóny, mùjkô le mie pò szadëch klatach. Piesniô mòrzëcë. Pòj do mia, pòj, rãkã dôj, pëszną piesnią wòłóm ce, wòłóm ce do se. Pòj za mną, pòj, jô cë dóm z gladë mòrza òbrôz mój, snôżi òbrôz mój. Pòj do mie, pòj, darënk wez, sklący słuńca mòrsczi skôrb, mòrsczi słuńca skôrb. Pòj ze mną, pòj w spikłi zdrój, dze na wieczi bãdzesz mój, wieczno bãdzesz mój. You will find the translated versions of poems and the author's bio under the video. Did you like it? Hit subscribe and share the video online. Be yourself, be Kashubian.